ngambil belanjaan 6 hari yang lalu. Kenapa 6 hari yang lalu? Aku 6 hari ke belakang itu nggak masak sama sekali, nggak ngedit juga, dan nggak interaksi. Aku sibuk banget di dunia nyata. Dan aku sampai lupa ini harga belanjaannya. Aku kira-kira aja. Tapi kayaknya kalau misalkan aku ngeditnya pakai sound viral atau pakai sound bawaan kayak gitu, aku bisa aja nyempetin buat ngedit. Karena ini aku pakai suara sendiri, jadi agak ribet banget buat ngeditnya. Tapi dengan keribetan ini mudah-mudahan aku bisa cepet dimonet. Oh iya, sampai lupa aku masak apa hari ini. Aku masak tumis oncom sama ikan asin juga dan tahu goreng. Udah matang semua masakannya. Semangat terus buat pemula kayak aku, karena emang ya semangat itu naik turun banget setiap harinya. Dan mudah-mudahan dashboard aku cepet hijau lagi. Bye bye.